Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog nej txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv dab tsov kuj rov qab los npaj tau ib zaj ntawm no. Zaj ntawm no ces yuav tham txog Lis Nyiaj Choo tus tub uas yog Luj Kab. Nyob li Luj Kab ntu no kuj yog ntu ib, thiab yuav tham txog lub sij hawm thaum uas Lis Nyiaj Choo los mus tau tag zim txwv. Ces yog li no nej ho soj qab mloog nyob li Luj Kab ntu ib ntawm no, thiab seb kuv dab tsov yuav muab tham mus lom zem thiab yuav zoo mloog mus npaum li cas. Nyob los mus muaj ib hnub tshav ntuj kub heev li, ces tseem muaj ob niam txiv hluas hluas. Tus txiv ces hnub nyoog thaj tsam 22 23 xyoos, ho tus leej niam ces tab tom muaj ib plab me nyuam. Nkawd taug ib txoj kev mus saib kwv tij neej tsa los mus txog rau ntawm ib ncua kev ua ib co hav zoov loj loj kawg nkaus, thiab ncua kev ntawd ncaim ntawm uas ob niam txiv hluas hluas no nkawd niam tais thiab yawm txiv los yog hais tias kwv tij neej tsa los mus thaj tsam li ib tag kis laus kev los yog mus thaj tsam 1 xuab moos thiab 2 xuab moos thiaj li mus txog rau qhov chaw no, dhau ntawm cov qub teb mus ib ncua kev lawm thiab. Ces yog li no lub sij hawm thaum ntawd ces tshav ntuj kub heev, thiab tus niam los nqhis dej heev, tus niam los tseem muaj ib plab me nyuam thiab, ces mus tsis tau. Yog li no ces tus leej niam thiaj hais rau tus txiv hais tias, koj txiv lauj, sab dhau lawm, thiab muaj ib plab me nyuam no mus tsis tau, ces wb so nov tib pliag ntshis kom zoo sab tso wb mam pais. Yog li no ces tus leej txiv ntawd thiaj li tias ua li ntawd los mas, so los kuj so. Ces yog li no ces nkawd so ntawd tib pliag ntshis zoj xwb, thaj tsam li uas kaum tawm nuag nas this xwb ua li cas hnov suab quaj suab qw mas khiav tig toog tig toog teb tshwm plaws. Ua cas yog ob niam txiv hnub nyoog thaj tsam li 40 tawm xyoo ntau thiab ntag, es ib leeg ib lub hnab, mas ntxim lub hnab hauv mas hnyav ncawv npaum nkaus nyiaj ntau heev li, tab tom khiav los mus txog ntawd. Ces yog li no tus txiv tsev hluas hluas ntawd thiaj li noog rau ob niam txiv ntawm no hais tias, u, nyob zoo os kwv tij, neb yuav mus dab tsi ua cas neb khiav ciaj khiav tuag li ko txog siav hawv huav? Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob laus uas hnub nyoog 40 xyoo ntau ntawd thiaj li teb rau tus txiv tsev Hmoob uas thaj tsam li 21 22 xyoos ntawd hais tias, nyob zoo kwv tij, vim tam sim no mas muaj ib pab yeeb ncuab raws kuv poj niam wb tua, tab tom tuaj txog ze ze no lawm, peb kav tsij khiav tam sim no. Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob hluas hluas ntawd thiaj tias, es ua li cas yeeb ncuab ho li raws neb, thiab yog neb ua li cas rau? Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob laus ntawd thiaj li teb rau tus txiv tsev Hmoob hluas hluas ntawm no hais tias, twb yeeb vim yog kuv poj niam wb mus ua lag ua luam tom lub zos Nplog tod, ces ntshe kuv poj niam wb ev nyiaj ntau heev. Ces yog li no cov Nplog ntawd thiaj li tuaj tos kuv poj niam wb kev tua, thiab raws wb ces wb thiaj li khiav los mus no lawm xwb. Mas tam sim no lawv tuaj txog ze heev lawm, peb kav tsij khiav, yog tsis khiav mas lawv raws tuaj txog lawv muab peb tua ntag. Yog li no ces ob niam txiv hluas hluas ntawd thiaj li tau sawv tsees, tus leej txiv thiaj li hais li no, ua siab txias txias kwv tij, vim li cas Nplog raws tuaj los peb mam li nrog Nplog tham zoo zoo xwb, nyaj Nplog yuav tsis ua li cas rau peb. Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob laus ntawd tias, neb yuav khiav ces khiav, neb tsis khiav ces wb khiav lawm na. Vim cov Nplog ntawm no mas coob heev li thiab nqa phom txua tes, thiab lawv twb tuaj txog ze heev lawm. Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob hluas ntawm no thiaj li teb rau tus txiv tsev Hmoob laus ntawm no hais tias, kwv tij tsis txhob ntshai, yog li no ces neb khiav los mus sab lawm thiab kav tsij nyob ntawm koj tos, cov Nplog tuaj txog kuv mam li nrog cov Nplog tham. Yog li no ces ob niam txiv Hmoob ntawm no thiaj li tau nyob kiag ntawd tos tib pliag ntshis zoj xwb qw hij huaj tuaj txog ntua tshwm plaws, muaj tsib tug Nplog nkaus ntag, tib co tub hluas, muaj hnub nyoog thaj tsam 20 tawm xyoo thiab txog rau 30 xyoo, thiab nrog rau ob tug laus muaj hnub nyoog thaj tsam 50 xyoo ntau, nqa ib leeg ib rab phom Hmoob, tshwm plaws ces tau kiag phom rau tus txiv tsev Hmoob hluas ntawm no thiab tus txiv tsev Hmoob laus hais tias, nej txawm yuav khiav li cas los yeej khiav tsis dim. Yog nej tsis xav tuag ces tso nej cov nyiaj nyob rau ntawm ko, vim peb los tsis xav tua neeg thiab, peb tsuas xav tau nyiaj xwb. Yog vim li cas nej thiaj li khiav? Txawm khiav los yeej khiav tsis dim. Nej khiav ua rau peb caum nej sab heev mas nej yeej yuav tuag kom tas xwb ntag. Yog ntshai tuag ces tso cov nyiaj nyob rau ntawm ko. Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob hluas ntawm no thiaj li tau hais rau cov Nplog ntawm no hais tias, cov kwv tij, muaj teeb meem dab tsi, peb sawv daws yog Hmoob neej Hmoob tsav thiab yog Mab yog Suav los yeej nyob koom ib lub teb chaws xwb, kom ua zoo hais. Yog li no ces cov Nplog hais tias, peb yeej ua zoo hais kawg nkaus lawm, yeej vim yog peb xav tau nyiaj, peb thiaj li tuaj huab cov nyiaj los nkawd txawm tsis kam thiab nkawd cia li khiav los mus lawm xwb. Mas zaum no peb raws tau, ces nej plaub tug ntawm ko yog Hmoob ces peb yuav muab tua kom tag. Koj puas paub hais tias peb ntxub npom meub npaum li cas? Vim lub sij hawm thaum ntawd mas Nplog muab peb haiv Hmoob ces ua hais tias npam meub no na. Yog li no ces muaj kiag ib tug txiv neej laus Nplog uas hnub nyoog thaj tsam 50 xyoo ntau ntawd hais tias, cov neeg ntawm no hais nyuaj heev, kav tsij muab lawv tua tsuag tsuag ntawm no nqa cov nyiaj rov qab xwb, nyob yam kev yam ncua tsam muaj neeg pom. Yog li no ces lawv thiaj li muaj ib tug Nplog ntawd thau kiag tau rab phom nta loo rau ntua rau tus txiv tsev Hmoob hluas ntawm no xwb. Tos lawv nco xwb ua cas tus tub hluas Nplog ntawd pov rhees li tsib dag deb tuag xyab hlua zooj nyoos, rab phom poob nrov kus rau hauv av. Ua rau cov neeg Nplog ntawd mas ntsia zom zaws thiab qw hij huaj txav zog peb dag tom ntej. Lawv saib zoj ua li cas thaum no ces tus txiv tsev Hmoob hluas ntawm no twb nqus zog nws lub nrig, tab tom npaj yuav ntaus tuaj mus lawm. Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob hluas ntawm no thiaj li ntaus tsuag tsuag ob lub nrig lauj xeeb teb ua rau ob tug tub hluas Nplog tuag tag nrho. Tshuav kiag ob tug txiv neej laus Nplog uas hnub nyoog thaj tsam 50 xyoo ntau ntawm no xwb. Ces muaj ib tug thiaj li nam zog los mus nta loo phom rau ntua rau ua cas tos nco xwb pov rhees li peb dag deb tuag xyab hlua zooj nyoos ntuav tau ib khawv ntshav thiab ntag. Muaj ib tug ntawd ntshai heev lawm, nws tab tom khiav mus. Ces tus txiv tsev Hmoob hluas ntawm no thiaj li nqus zog nws lub nrig lauj xeeb ntaus tib nrig tuaj mus ua rau pov rhees tuag xyab hlua zooj nyoos thiab ntag. Ua rau cov Nplog ntawm no tuag tas tsib leeg nyob rau thaj chaw uas ntawm nkawd los so ntawm no. Yog li no ces tus txiv tsev Hmoob laus ntawm no thiaj li teb thiab hais rau tus txiv tsev Hmoob hluas no hais tias, Ub, kwv tij, koj muaj zoo txuj tiag las sav, ua li cas koj tsis qhia kuv thaum ntxov ua rau kuv ceeb tag li? Thiab koj lub npe hu li cas thiab koj lub xeem yog xeem dab tsi, thiab koj nyob rau qhov twg? Yog li no ces tus kwv tij Hmoob uas hluas hluas ntawm no thiaj li teb rau tus kwv tij Hmoob laus ntawm no hais tias, Kuv lub xeem yog xeem Lis, ho kuv lub zos ces nyob rau sab puag nraud xwb, mus qhov no pais thaj tsam li uas ib tav su ntau kev thiaj txog. Kuv lub npe hu ua tias Luj Kab no. Ces thaum Luj Kab qhia Luj Kab lub npe tag rau, ces ua rau ob niam txiv laus ntawm no mas nkawd yeej zoo siab thiab ua Luj Kab nkawd tsaug heev li. Yog tsis muaj Luj Kab nkawd mas ntshe ob niam txiv ntawm no twb tuag tas lawm los tsis paub no na. Ces yog li no ces lawv thiaj sib tham ntawd nthav ntawd tag nrho, ces Luj Kab nkawd ob niam txiv thiaj li tau sawv kev taug kev los mus. Thaum nkawd los mus txog rau nram zos ces nkawd kuj los mus nyob ib nyuag ntu tom qab, thaj tsam li ib hlis xwb, ces kuj txog lub caij uas Luj Kab tus poj niam los mus so lawm. Yog li no ces hmo ntawd kuj yog ib hmo uas lub ntuj nrhoo nrhoo kawg nkaus, thiab Luj Kab tus poj niam mob plab heev li. Ces mob mob plab tib pliag zoj xwb ces kuj yug tau ib tug me nyuam uas yog ib tug me tub, tiam sis tus me tub ntawm no mas nws txawv heev li. Nws muaj ib tso thooj li tus plis, Ho muaj ib co ho thooj li tus npua thiab. Tiam sis ntsej muag tes taw mas yeej yog tib neeg, tiam sis ua rau saum nws lub nrab qaum ces muaj ib co plaub mos mos txaij txaij, thiab ib tug me nyuam uas me me kawg nkaus, luaj li ob nti ntau thiab peb nti, luaj nkaus li cov nas tsuag xwb. Ces yog li no ces yug los tau ib chim zoj xwb ces tuag. Tus me nyuam ntawm no txawm txoj sia tu ces tuag ces, yog li no Luj Kab tab tom yuav nqa coj mus faus, ces Luj Kab txiv uas yog Lis Nyiaj Choo thiaj li cheem Luj Kab hais tias, Me tub Luj Kab, koj tseem hluas, kuv tej txuj kuv yeej qhia tag rau koj, tab sis mas koj siab ceev heev. Nyab neb tus me nyuam no mas kuv qhia neb na, nws yog ib tug me nyuam uas pov khoom. Nws tsis yog yug los mus ua rau neb noj, nws tsuas yog yug los tiv thaiv neb xwb. Tiam sis koj tseem hluas ces koj tsis paub. Nyab neb tus tub ntawm no tsuas yug los nyob tib tsam los tib pliag kom neb pom xwb, uas nws muaj sia tib pliag ntshis ntawd xwb, mas koj yuav tsum txhob pub muab nws ua li cas li, yuav tsum coj mus qha qhuav qhuav es coj los mus cia. Lub sij hawm thaum uas koj muaj hnub nyoog 30 xyoo, mas neb tus tub los yog hais tias qhov pov haum ntawm no yuav tshwm sim ib qho teeb meem rau koj pom, yuav siv qhov pov haum ntawm no pab na. Mas koj tseem hluas koj tsis tau paub, es me tub kav tsij muab khaws coj mus cia. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas Lis Nyiaj Choo yeej laus kawg nkaus li lawm. Ces yog li no twb dhau qhov teeb meem ntawm no los mus tau ntev tom qab no thaj tsam li tsib rau hli, ces ua rau Lis Nyiaj Choo laus kawg nkaus li lawm. Ces Lis Nyiaj Choo yuav tag zim txwv lawm tiag tiag lauj. Ces Luj Kab thiaj li mus zov Lis Nyiaj Choo thaum lub sij hawm uas tsaus ntuj uas Lis Nyiaj Choo yuav tag zim txwv ntawd. Ces Lis Nyiaj Choo thiaj li ntxhi rau Luj Kab pob ntseg hais tias, Me tub Luj Kab, kuv qhia li no rau koj na. Kuv muab qhov khoom ntawm no rau koj, mas yog ib qho khoom hav xam, yog ib qho khoom pov khoom, yog ib qho khoom uas puag thaum ub kuv nqa sab teb chaws Suav los mus. Ces Lis Nyiaj Choo thiaj li cev kiag los mus rau Luj Kab txhais tes. Luj Kab saib zoj ua li cas yog ib tug tooj nrub. Thiab txuas ntawd ces Lis Nyiaj Choo txawm hais rau Luj Kab hais tias, Me tub Luj Kab, kuv rab ntaj uas yog puag thaum ub kuv pab peb haiv neeg Hmoob khiav sab Suav los mus, ces kuv muab faus nyob rau nram qab tsev nrad lawm na. Yeej vim yog kuv rab ntaj ntawd yog ib rab ntaj muaj pov haum thiab pov khoom, thiab yog ib rab ntaj tawv heev. Kuv los mus txog rau sab teb chaws no ces tsis muaj chaw siv lawm, kuv thiaj li muab khawb faus rau nrad. Yog koj xav siv ces koj mus khawb nrad, koj muab coj los ntaus dua tshiab es koj siv. Yog hais tias kuv ua koj txiv, yog hais tias hnub twg kuv nruam sim mus lawm no ces kuv qhia li no rau koj. Nyob rau pem peb qaum zos pem muaj ib qho chaw qawj rau hauv, koj nqa ib tsob tsawb coj mus cog rau na. Mas qhov chaw ntawd mas tsis yog ib tug tub txawj tub ntse mas luag yeej tsis paub li. Tag nrho cov kev txwj laus neeg los yog cov laus nyob hauv peb zos no lawv yeej tsis paub, tsuas yog kuv tib leeg thiaj paub xwb. Koj kiag los me tub koj twb tsis tau paub thiab. Ces yog li no, tham li ntawd tag, tau ib ob hnub xwb ces Lis Nyiaj Choo thiaj li tau tag zim txwv. Thaum Lis Nyiaj Choo tau tag zim txwv lawm, ces Luj Kab thiaj li muab Lis Nyiaj Choo coj mus faus nyob rau puag pem qaum zos qhov uas Lis Nyiaj Choo qhia hais tias yuav coj ib tsob tsawb coj mus cog rau qhov ntawd. Yog li no ces muab coj mus faus nyob rau pem, ces faus los tsis tau ntev tom qab no, heev kawg los ob hlis thiab peb hlis xwb, ua li cas Lis Nyiaj Choo lub ntxa ntawd cia li sawv ua ib lub pov toj loj loj kawg nkaus li luaj nkaus ib chav tsev no na, ua rau ib lub pob ntsaum mas liab ploog. Ces ua rau lawv mas yeej ntsia ntxim yuav tsis txaus ntseeg li. Thiab thaum uas Lis Nyiaj Choo ntawd tau tag mus lawm, ces tsuas tshuav Luj Kab uas yog Lis Nyiaj Choo tus tub xwb. Ces Luj Kab lawv tau muab uas Lis Nyiaj Choo coj mus faus nyob rau qhov chaw zoo lawm, ces Luj Kab kuj ua neej xws luag thiab kuj muaj noj muaj haus, thiab kuj yog ib tug uas muaj koob nrov npe nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces nyob li Luj Kab ntu ib ntawm no, kuv dab tsov tsuas muab tham los xaus li no thiab xwb. Tseem tshuav ntu ob, ntu ob yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog. Yog li no ces peb mam soj qab mloog nyob rau ntu ob.